sa news, lokal. Idol John, ano pa nga detalye? Go ahead. Impakaamo ni Tourism Officer Attorney Charito Malicad ada na tinagbalin asumbat at the National Commission for Culture and the Arts wenno NCCA kaday di patulod da asurat sekna na ti report iti Gabo Watchtower iti siyudad ti Lawag. Sigon ken kuana tinagbalin asumbat ti ahensya ket intern over da iti technical staff ti Naso Abanag ken nagsurat met ti technical staff iti biyang ti Tourism Office. Imbatad na, kinid daw da, tinayin a detalye no anatrumbeng amaarami iti nasa o a lugar. Kinunana, nga inyo mandamit din dito itibiyang at City Engineer's Office tapnon maipinal no nadagiti rumbeng na maisimpa. May palagip ako markaron ti tradisyon iti Watchtower, kalpasan na di naudi aging gined, ang nagrikian kinakabuungan pa yan dagiti sumagmamano apartes na. Tingin tayo man dito paset ti na panag-sarita. Ernie, kamusta ti update din ni Gabo Watchtower? At the reply iti National Commission for Culture and the Arts tana ipasa mi di imunan nga assessment mi di pictures mi digitay recommendations nga maubra together with engineering office tayo nagreply iti NCCA ket kunada intern over da kay ni digitay technical staff da ket ni technical staff da nagsurat kada kami nga agpa-additional da iti mas detalyado nga no ana iti pamayan DJ Gabo Watchtower iso nga as of this time ket na i-coordinate mi metten iti city engineering tayo tapno i-finalize ta DJ ket once ka ma-finalize ta DJ nga detalyado nga pamayan tayo DJ or recommendation from our city engineering office ison to manen ti ipasa mi ken ni NCCA tapnon maamuan tayo to no ana iti sauda. Ernie, kamusta ti update din? Iya paset ti panag-sarita ni Attorney Charito Malicad ti City Tourism Officer iti siyudad ti Lawag. Okay, ibig subliman kini Joan, dua kami, duo. Sus, Ginoo. Manot pondo na dito, Idol Joan? Ni NCCA ti making decision Idol Bernard bali awan pa ti pondo na ta ti recommendation ag sinublat da pailaeng no anati rumbeng apay ba incomplete amin di gito nga ibagbagada ag giplaster dati impormasyon tapos awan mo pay gayam ti pondo na negative awan pa Idol Bernard ti pailaeng rekomendasyon no anati rumbeng nga maarami amang pay deta nga rekomendasyon saan ka di idi pay lang deta haan awen tit tas man ti tiyemponan Idol Bernard bakad adaman nga kumaron. So for that awang pa dito initial ag-end mo lang ti term na dito agdamang administrasyon into no June 30 awang mo lang na ubobraan ka detaan awang pa tinarugyanan Idol Bernard bareng adanton dito report manipot ti engineering office no paboranton DJT NCCA siguro mabalindanton nga ag-construction no kas pagarigan kan maamuan no manomet lang ti ito yung pondon Idol Bernard. Okay, go ahead, Idol Joan. Na mag-dito siyudad ti Lawag, kadwa ti 99.5 at Lawag, Idol Joan, 15 tatak. Maraming salamat, Idol Joan.